بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. الحمد لله. Гьамд хьуй Аллагьдиз. Бязи ибадатар тӀимил хьайитӀани, фазилат, савабар артухарнава. Ва гьакӀни бязи йикъар, бязи йифер, бязи сятар, бязи дуьаяр, бязи зикрияр. Мисал яз гъин, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم экуьнин намаздиз фидайла, Жувайрия, адан юлдаш, رضي الله عنها, намаз ийизвай чкадал алай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم рагъ цавуз хкаж хьайидалай кьулухъ мискӀиндай кӀвализ хтана. Акуна хьи, вичин юлдаш гьа чкадал зикр ийиз алама. Ва гьинал, гьалани гьинал аламан лагьайла, ун лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва адаз: амма за кьуд келима лагьанва, кьуд келима. Вуна авур кьван зикрини, за лагьай и кьуд келима терездал вегьенваз хьуй, за лагьанвай кьуд келима залан я ва саваб пара я лагьана. Ва амни: سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله, чун гьа гьахьтин суваб пара авай йикъара гьатнава исятда Зулгьижжадин. Ва амни мусурман варцарал эхиримжи варз я, эхиримжи варз я 1440 лагьай йисан. الحمد لله, исятда чун гьахьнава. Яни Къурбан сувар жез и 10 югъ амаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьа 10 йикъан фазилатдикай раханва. Ва гьакӀни Къуръандани ава. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва хьи: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر. Кьин хьуй экуьнин фажрдал ва 10 йифел. Тафсирчийри лугьузва, Абдуллагь ибн Аббас хьтин, رضي الله عنه, яни Зулгьижжадин 10 йикъакай ихтилат физва. Абдуллагь ибн Аббаса, رضي الله عنه, гьадисда лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: Аллагь Тааладин вилик лугьузва виридалайни суваб пара аваз аквазвай ва виридалайни пара кӀанзавай йикъар, яни гьа йикъара авур ибадат Аллагь Тааладиз виридалайни хуш я, гьи Зулгьижжадин йикъара авунвай. Адавай хабар кьур тир Пайгъамбардивай, صلى الله عليه وسلم, гьатта жигьаддилайни пара кӀанзавани Аллагь Тааладиз лагьайла, ун лагьана. Гьатта жигьаддилайни тек са а кас, тек са а касдилай гъейри вичин мал-девлет ва чанни галаз гъазаватдиз фенва, я вич хтанвач, я мал-девлет вичин. Имам Бухариди риваятнава. Аллагь سبحانه وتعالى Къуръанда лугьузва хьи: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Аллагь Таала рикӀел гъурай, яни зикр пара авурай малум тир йикъара. Абдуллагь ибн Аббас ва масабуру и тафсирда лугьузва, яни Зулгьижжадин 10 йикъара. Абдуллагь ибн Умара, رضي الله عنه, гьадисда лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьана лугьузва: ما من أيام أعظم عند الله سبحانه ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر، فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Аллагь Тааладин вилик виридалайни чӀехи тир ва виридалайни пара кӀанзавай амал гьа и йикъара ийизвайди я, Зулгьижжадин 10 юкъуз. ГьакӀ хьайила, куьне пара артухар ая لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله зикрияр. Имам ат-Табараниди риваятнава. Имам ад-Даримиди риваятзава, лугьузва хьи, Саид бин Жубайр, رحمه الله, чӀехи табиинрикай я. Гьа Зулгьижжадин 10 югъ гьахьайла акьван ибадатдай лугьуда садавайни алакь тийидайвал. Ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, фи Фатгьул Барида лугьузва, Фатгьул Барида, яни и йикъара ийизвай ибадатар сувабар артух хьунин ва Аллагь Тааладиз виридалайни пара кӀан хьунин себеб и йикъара намаз, капӀ, сив хуьн, садакьа, гьаж, ибур лугьузва и йикъара гьатнава вири. Ва чаз чизвайвал, Арафадин сив ва гьар са ибадат ийизвай артухарна кӀанзава чна и йикъара. Ва и йикъара гьатзава гьабур вири, гьакӀ хьайила себеб хьана Аллагь سبحانه وتعالىдиз пара кӀанзава. И йикъара вучна кӀанзава лагьайтӀа, кпӀар вахт-вахтунда фарз намазар жезмай кьван мискӀинда, жемятда ва суннаяр артухарун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: عليك بكثرة السجود لله. Вуна пара саждаяр ая, яни сунна намазар лагьай чӀал я. Вуна пара саждаяр ая Аллагь Тааладиз лугьудай. Гьар са саждадиз Аллагь Таала дережа хкажзава ва са гунагь михьзава, гунагь михьзава. Имам Муслим риваятнава. Ва гьакӀни и йикъара кӀуьд юкъузни, вири, яни кӀуьд юкъузни галаз-галаз сив кьун сунна я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдилай ихьтин риваят атанва: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم تسع ذي الحجة ويوم عاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кӀуьд къуз и Зулгьижжадин сивер кьадай тир, ва гьакӀни Ашурадин юкъуз ва гьар вацра пуд югъ. Имам Агьмад, Абу Давуд, Насаи ва масабуру риваятнава. Имам ан-Нававиди رحمه الله лугьузва хьи, и йикъара сунна я ва мягькем галкӀана, яни мягькем гьарус хьана сивер кьуна кӀанзава гьи Зулгьижжадин 10 йикъан къене. Ва гьакӀни текбирар, зикрияр пара авуна кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанай: فأكثروا من التهليل والتكبير والتحميد. И йикъара لا إله إلا الله، الله أكبر، الحمد لله гафар пара авуна кӀанзава. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم гьадис я. Имам Бухариди رحمه الله лугьузва, Абдуллагь ибн Умар ва Абу Гьурайра رضي الله عنهما базардиз акъатдай тир, текбирар гъизвай тир, الله أكبر، الله أكبر лугьуз. Ва базарда авай кьван инсанрини гьабурун текбиррихъ галаз текбирар гъидай тир. Абдуллагь ибн Умар гьаждиз фейила Минада, палаткаяр авай чкада, гьана текбирар гъидай тир лугьузва. Гьана авай кьван жемятдини гьадахъ галаз текбирар гъидай тир, гьана гар зурзадайвал. Текбирар гьикӀ гъана кӀанзава лагьайтӀа, сагьабайрилай кьвед-пуд жуьре атанва. Сад лагьайди: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا. Кьвед лагьайди: الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Пуд лагьайди: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ва гьакӀни пакагь Къурбан сувар лагьайла, къе Арафадин югъ я. Гьа къуз сив кьун са шакни авач, сунна я. Имам Муслима риваятнава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьудай: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. За умуд ийизва Аллагь Тааладал, за умуд ийизва хьи, Аллагь سبحانه وتعالىди алатай йисан ва къвезвай йисан гунагьрилай гъил къачузва Арафадин къуз сив кьуназ хьуй. Ва амма суварин юкъуз къурбандар имкан авай инсанди гьар йисуз тукӀуртӀа хъсан я. ТукӀуна кӀанзава. Ва къурбан тукӀвазвай кас, яни ни гьайвандин кьам атӀузватӀа ваъ, ни, яни къурбанд тукӀвада лагьана ният аватӀа, да гьатта вичи тукӀвазвачиз хьайитӀани, амма ният низ хьанватӀа, гьадаз и йикъар гьахьун кумазни, яни Зулгьижжадин 10 йикъ гьахьурла, яни Къурбан сувар жез, 10 йикъ жез, гьа 10 йикъан къене кикер, чӀарар атӀуз ихтияр авач. АтӀаназ хьи гунагь я ва тавба авуна кӀанзава. Гьелбетда, каффара, штраф затӀ авач. Хьаназ хьуй гьатта, яни кикек атӀана ва я чӀар атӀана ихьтин кӀвалах хьаназ хьуй, гунагь кӀвалах я, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къадагъа авунвайди. Тавба авуна вичин къурбандар давамарна кӀанзава, тукӀуна кӀанзава. Къурбандарни гьайванар са йис хьанвайди кӀанзава. Йис хьанвайдалай гъвечӀиз жедач. Жедач. Гьадисда атанва, йис хьанвайди хьана кӀанзава гьайван. Еке жангаяр, маларни, абурни кьве йис хьанвайди, пуд лагьай йисуз фенвай. И йис хьанвай гьайван лагьайла, жеда гьадалай агъуз, яни ругуд варз, ирид варз, ругуд вацралай агъуз тахьурай. Ругуд, ирид, муьжуьд, кӀуьд варз хьанвайбур жеда, эгер йис хьанвайди авачиз хьайитӀа, ва яки гьатзавач, ва яки четин я, яни гьам жагъурун четин я. Гьа вахтунда, яни йисалай агъуз хьанвайди жеда, тахьайтӀа ихтияр авай туш. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.